Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 2 tarík Ogost 2024, cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Arkanor Mondu cóorot Mog bagir hámla, Rohingyar moot. Bormar decót militeri kaunsilor torfóttun aró 6 macolla buliyóre miyad baráiye militeri kaunsile. Arkanor zobinor uore koumor bútore fásad tuli dedde íbar máze Rohingyar duk. Bormar decót militeri kaunsilor torfóttun hámla goredde íbat decíttar moot, AAPP r elan. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror fara ókkolor máze Mog bagir torfóttun drone uddú bum ókkol loiyóre hámla gorí aiyé dé íbar máze ek dinor máze Rohingya 15 zonor moot óiyoré 30 zonor uore Rohingya gáil óiye buliyóre yó Arkanor Mondu cóorottún ARC report di aiccé. Endilla Mog bagir torfóttun Mondur uore asé dé fara ókkolor máze Rohingya táke dé ítalla buliyóre Rohingyar uore drone ókkol loiyóre dó bum ókkol loiyóre din bodin hámla gorí aiyé dé íba macor uore mac ói zargói foijjonto aijjó Mog bagiye beca beci Mondu cóorot hámla gorí aiyé dé yó asé. Endilla ehónor thaimor máze Mog bagir torfóttun hámla goredde íbat bec bák Rohingya duniyaittún fúrai zargói deddo. Endilla Rohingya ókkol beca beci gáilor lastat banai féladde dó. Rohingyar górbari yó furi sái gorí féladde enanor yó Mondu cóorottún report di aiccé dé enanor fúañti ena. Arkan raijjor máze ehónor thaimor máze Mog bagir torfóttun beca beci himmotor sáte Rohingyar uore ocánti di aiyé dé íbar máze Rohingya ókkol beca beci perecanit asé dé enanor dó. Julai masor lastor máze Mog bagiye hámla goijjé dé íbar máze beca beci Rohingya ókkol mori giyé dé eçé maiyafuain, gurafuain ó beca beci cámil asé dé enanor yó Mondu cóoror report mozin faa zadde yó asé. Din bodin Arkanor Mondu cóorot endilla hámla gorí aiyé dé íbar máze bec bák Rohingya ókkolottún ó górbari eri di oinno oinno zagar máze yó sára luwa foredde enanor yó Mondu cóorottún report diyé dé dó enanor dó. Endilla Arkanor Mondu cóorot din bodin larái ókkol beca beci bari aiyé dé yó asé. Yián óiye dé Mondu report. Bormar decór militeri zimadar Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor thaimor máze aró matta yó Ogostor 1 tarík lóti 6 macolla buliyóre anare baráiye dé enanore Naypyidaw torfóttun militeri zimadar uggwar torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Bormar decór máze Februarir 1 tarík 2021 or máze militeri anare tin gorí baade ehónor thaimot 6 mac baade baade miyad ókkol barai baraiyóre ana ókkol militeri hátot lagedde enanolla buliyóre decítta beca beci perecanit asé dé enanore yó hóboror máze zana zadde yó asé. Endilla militeri torfóttun 6 macolla miyad baráiye dé íbar máze Januarir 21 tarík foijjonto pawar militeri hókumotor hátot tákibo, yá baade hondilla goré enanore aijjó decítta yó hoói nofaré buliyóre yó decíttar torfóttun perecanir sáte hoóiyoré aiyé dé enanor dó. Din bodin militeri torfóttun ana ókkol barái féladde ítalla buli Amerikar torfóttun ó beca beci guccár sáte militerire dómki di aiyé dé enanor dó. Din bodin militeri kaunsilor torfóttun decítta ókkolore dóri dóri bondók banai lagedde enanor dó. Ítarare cántir torof loiyóre yó eri nodedde enanor dó. Bormar decót asé dé decítta ókkole hána fina loiyó beca beci ocántit asé. Ezazot nofar modot goríbolla buliyóre en hoiyóre Amerikar hotá hoiyar zimadar Peter Millanor torfóttun ó perecani zahir goríyore hoóiye. Yián óiye dé Voice of Burmese report. Nowemboror 13 tarík 2023 lóti diyóre Arkanor zobinor uore wafesi lorai ókkol beca beci óiyore aiccé dé íbar mazé militeri kaunsilor torfóttun boiyaror rasta, kulor rasta, fanir rasta ókkol pabandi lagai aijjé dé énanolla bóliyore Arkanor zobinor uore asé dé manúic ókkolottún din bodin musibotor samna gorí aá foredde. Íbar mazé Mog bagir torfóttuno din bodin hámla gorí aiyédde. Íbar mazé Polowa cóor, Nowan foijjonto cóor beggúnoré endilla Mog bagiye kobza gorí faijjé dé, énanoddú aró cóor ókkoloré kobza goríbolla din bodin Mog bagiye hámla gorí aiyédde. Íbar mazé Arkanor uore baki asé dé Rohingya musolman ókkolor uore din bodin ocánti ói aiyédde, énanoddú militeri torfóttuno Rohingyar uore hátiyar diyóre endilla decittar fúañtiya ham goráibolla bóli kucíc gorí zar én hoiyóre militeri torfóttun hoileyó ehóno thaimor mazé Mogoddú Rohingyar bútore koumi fásad ókkol beca beci bariyóre aiccé én hoiyóre ICAP cóorottún musolmanor zimmadar uggúaye intarviu diyé dé eçé hoiyé dé yó asé. Ehóno thaimor mazé Arkanor zobinor uore koumor bútore beca beci fásad ókkol uçí aiyédde, íbar mazé Rohingyar uore Mog ókkole bod nozore sai aiyédde, énanoddú ehón Arkanor decittar Rohingyar uore beca beci perecani ói giyé goi. Mog bagir torfóttuno Rohingyar uore ocánti di aiyér, militeri kaunsilor torfóttuno Rohingya ókkolore borazuri militeri hamot golaiyóre hátiyar diyóre decittaré sóola forer, dec sóola forer én hoileyó ehón Arkanot beca beci ocánti ói aiyédde. Éçe bútore 99% foijjonto Rohingya ókkolottún decittar hóko nái, honókkan zagat zaibar honó kómrucé nofar, háite loite solafira goitteyó beca beci Rohingya ókkolottún musibotor samna gorí aá forer bóliyóre yó ICAP cóorot hoiyé dé yó asé. Yián óiye dé ICAP riport. Bormar decót militeri kaunsilor torfóttun hámla gorí aiyédde, íbar mazé ek macor mazé 80 zonor uore manúic ókkolore mari félaiyé dé, énanoddú ziyólot asé dé siyasi hoñdi ókkol din bodin militeri torfóttun bondók banai lakédde, ítarare azadir sáte cántir torof loiyóre yó eri nodedde, énanolla bóliyóre ehóno thaimor mazé decittar manúic ókkol perecanit asé dé, énanoddú Jular 1 tarík lóti 31 taríkor bútore decittar 84 zonoré mari félaiyé dé, énanoré yó elan gorí aiccé dé éçe. Mari félaiyé dé éçe maiyafuain ó 24 zon, morotfuain 60 zon, beggúne 84 zon dé, énanoré yó AAPP, double A double P hoóde ítarar torfóttun elan goríyore aiccé dé, énanoddú militerir torfóttun boro hátiyar ókkol din bodin decittar uore hámla ókkol gorí aiyér bóliyore yó hoiyé. Yián óiye dé Narendra Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.